Jogadór Rufino Gama sai mellór jogadór iha Kopa Federasaun Futeból Timor-Leste, FFTL, tinan 2024. Domingu, loron 14 fulan Jullu tinan ne'e, iha Estádiu Munisipál Caicoli, Dili, kapitaun ba ekipa São José FC, ne'ebé sai mós hanesan mellór jogadór ba iha Kopa FFTL tinan 2024, Rufino Gama rekoñese ida-ne'e la'ós ninia esforsu rasik, maibé nia esforsu hamutuk ho kolega sira iha ekipa. Tuir nia, importante mak ekipa tenke servisu hamutuk, no hakarak sai kampiaun ida, tenke rona malu no unidade. Esforsu kolega, esforsu ne'ebé ha'u halo, fíziku kolega sira suporta, ha'u hetan la ha'u indivíduu, maibé ita ekipa hotu, ne'e mak ha'u. Karik importante mak ekipa servisu hamutuk, ne'e mak verdade. Ita hakarak sai kampiaun, ita rona malu, ita sira tenke objetivu. Sira prosesu, prosesu não foi a. Karik, Treinadór ba ekipa São José FC, António Timóteo hateten, xave susesu ba ekipa maka prepara ekipa hodi kompete, no la'ós partisipa de'it, maibé tenke hatudu duni kualidade jogu iha kampu laran. Ha'u husi ami-nian prepara ekipa atu kompete, la'ós partisipa. Ne'e husi inísiu ha'u dehan kedas, ami ekipa mai atu kompete, la'ós partisipa. Ami target, ami dehan dalan nakloke ba finál, ami tama. Karik ekipa ne'e, ekipa ida-ne'e sei kontinua ba be Taça Valentim Cup. Ami be mungkin mak husi bairru laran, bairru laran sira ne'e, ami mesak ke bairru laran mós labele. Entaun sei reforsa husi bairru seluk. Bairru seluk mós, jogadór i ha'u hili para reforsa. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.